mau maju curang. Jadi kami matutuloy sa oras di amo ko na ni asutot namin rajay itu kamanul manalu buru bere na umaliak na isuto tu ang kita sa tamu ikan nahot tapi amang tutu na ingot di porani na tua-tua tinukan di parjoli untuk nang parpuri. Jadi di sope di amo ko na asutot namin asa takas mamat kata munang ado naklatna diri tutu hatana hata kamu maragani dia hatana dia muna mapade nami dia iman nang pasat kami gudang susadia tumpa saudia panggebia parhoraso do di dona asa horas ita saduna so muni ma mapade nami gari matutu raja nami panggebia parhoraso do disututungan di pasat tamu hingga naho naburantia asa giat matutu tiap apa na ilian muna sudi binong parpri rajai to kamanalu buru bere sianot tujulan nario do raspir asa firma tutupo kilo bawa mapasarongan firma to di muna sudi jamot ma napa omot matutu sosoni matutu ay si dio asa dio matutu panay liata itu pa ulong ta sa dario agyat ma manangis sa hana dio kuya kana parjolo tan mo bi dia mata de mata asa dio asa di leon akan dalam pasarian dihita yu ay na dio tujulan nario matutu disututu di batu pahamudo so rindis to suara om matutu so ngono palu dari hami dan nabi mangalu to mata de mata asam giat tujulan nario asa kajang ma umur kuna di hamu kamu na hasuto tarlu mobima di bere do di buru torong pinompat gabi matan horas penjala gabi di hamuna mapat dinaminya alam buat kami marmula do nauli marmula do nalengan pinopan ni amat nomor 2 di bata beda mama do godang mulai mula saya bermula matong panggabian paruraso di hita 17 tahun mobi di bungan nami bungan to gamanalu goru do bere ala nibe bay damang mabuse godang soba-sobay soba-soba asadian panggabian parhorason tupahon yang mata nomor 2 di bata benda mama godang dia di las pangadia di tempat tamaita tuduhan mana dia apa lihat saya mangalia matutua ke manggabia perhorason 17 tahun yang mata nomor 2 di bata asa saha manaulis saha ngadengan laus bedamang ma godang asa tadi jala saha matu godang si tio-tio
berebut kekuasaan